Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmìt yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 12 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdòng Yesu svng ngórdocì vdø rò we pø̀í we nv̀mchv̀ng maq. Dèniò mòngkà taq Betani mvrìng taq Yesu svng ngórdocìí vdø rò we svng tá lú nì we íe. Mari nø kàngpè Yesu tuq ráì we kvt vpǿ we ngórdocìí vdø rò nø ang svng vtōòe. Wedø kàngpè Yesu svng vtōò we nø angò cipshì we nøt mvcø̀n nvng ang nvmpè Lazaru svng vrá dvzuna bǿà we rvt oqà wa we nvng dvgùng shvring we íe. Wervtø̀ taq shǿn shvdún mvlúnshì we høqshaq angò dòngnøt taq vshøp we tvrà rì gø gvzà ni dvvl dvl ni. Welòng svng yv̀ng bǿà we Yudaí nø pø̀gv̀m sùngrì svng vwa dø vshe ròe wa nø yà ngòe. Jø̀ngjǿng taq gø Yuda nø mvdøng mvman we vkǿ tiq gø gø íe. Wedang nvng cing nø Yesuí coqcv́nrì kaq vtà nò we nø kv́m vsvngrìò dvrā wa we nø dvshá mvré vsvngrì dvpvt wa mø̀í. Dvshá mvré vsvngrì wa we nø mònggv̀n tvrà nvng cing we dang svng shøn mvyǿ we íe wa nø vtà nòe. Wedø rvgaq yachv̀ng mvdv̀m taq gvray nvng tiqdø vzø̀m nø lvpat cúnshì rà we dang svng shvdøm we íe. Gvray nvng vcvr nø mònggv̀n vsvng mv̀ngpòng tvrà rì dvhø̀ taq wa mvdø̀ng nøt løpshì nø cúnshì we tvrà svng yv̀lshì lúnlv́m nøngmaq shvngbe dvzaqshàí wvng nø dèniò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yv̀ngna ròe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shvngøt mvré nø dvnzøng pè gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kv́m vsvngrì dvpvt ang dv́ng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamá ang shvtaq, zaywa ang shvri, rong rong wa shvring lung íe. Eyv̀ng svng shvng we zaywa, nøngmaq ó jø̀shø̀n í, gvray mvrdv̀ng shaqshaq wa shvtaq lung íe. Haleluya. Muqlàng mv́ng jø̀m tuq dòng we pvlacè shvring í. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shvngøt mvré nø dvnzøng pè gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kv́m vsvngrì dvpvt ang dv́ng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamá ang shvtaq, zaywa poí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt taq lúnshìlv́m cv̀mré rì nvng cing we shv̀ngkà taq nø nvngà shvré cèrì lú nò dìngku pèlaí shá vdu we dang tiqdongcè kèní dvtit tvlelv́m íe. Shóngshø̀ng we dìngku pèla, nøngmaq nø vdèò dvcì dvgø̀ng dvpvt vrá nø vdèò angrì angrvp màvmv́nglv́m dvpvt nvngà shvré cèrì lún mvyǿ rì wa íshàe. Wedø í nìnø nøngmaq dìngku pèla maq nvngà shvré cèrì svng kadø shvngøtlv́m nvng ceng nø gvzà shvdiqshì nø shvngøt dvtúalv́m vchvk we íe. Nvngà shvré cèrì nø nøt mvcø̀n dang taq gvzà chá vle í we svng yv́ng lúnshì we íe. Chø̀m taq pèmèníò vzø̀m nø vrv́m vrá we dang svng gvzà cíngsháò we dang gø v̄le. Pèmè nvng angcè pèla dvhø̀ vzø̀m nø vrv́m vrá we dang cv̀mré goqni cè rvtø̀ nvng cv̀m we rvtø̀ rì taq nø pà shǿn mvrà we ínìgø cv̀mré nø tiqni mèpvng tiqni nvng tiqni té mv̄nshì we í rvt angpè nvng angcè dvhø̀ taq kà shø̀nlv́m vl lung we íe. Wedø í rvt angpè maqí shvngøt nò we rvtø̀ taq shvngøt nò we kà mvtā nø yvk long dvgvp nàí shvngøtshì wa nø angmè maq svng tvleò we dìngku pèla rì gø vl we íe. Nøngmaq dìngku pèlaí nø nvngà shvré cèrìò tvrà dang yvk we shìwvt rì svng angpè maqí nø angmè maq mvdv̀m té cíngsháò rvt angpè maqí shvngøtlv́m té vdu we íe. Nøngmaq dìngku mè maqí angcèrì svng shòngò wedø angpè maqí gø shóngnøt taqkèní dvzøm mvkok tvrà shørlv́m gvzà vchvk we íe. Angmè maqí nvngà shvré rì svng dvzøm mvkok nga we nø angpè nvng angcèrì dvhø̀ ø vrv́m vrálv́m dvpvt nv̀mlat tvrà mvdø̀ng wàò we íe. Paqzí dang taq zùng kèní shvngøt nò we paqzí rì mvdv̀m kø̀mzøplv́m dvpvt shvnvng gòlgòl nvng vrv́m vrá nø vzø̀mlv́m dang svng angpè maqí shvngøt dvtú rà we íe. Kà mvtā nø vlé daqò we rvtø̀ rì taq mvkø̀mzøp we vsvng rì í rvt nø nàlé bǿà we ínìgø mèpvng dvtut wedø mvwàlv́m màvléò dø dvzaqshìlv́m shvngøt rà we íe. Vrá nø nøngmaq dìngku pèla nø dìngku svng shvla dø tvrà shørlv́m shørshúrì íshàe. Wervtnø nøngmaq dìngku pèlaí dìngku svng mòngzv̀l dø shòlúnò we í nìnø cv̀mré rìí kv́m vrv̄m we nvng téwa vlǿmshì nøt svng lúnlv́m wa íe. Mvrìng rvwá shvngø̀mré vdòng taq shørshú vgō nvng shørshú shvlárì í nìnø nvngà shvré cèrì nvng vdèò angcǿ angcèrì dvpvt dvgùng vl we nvng nv̀nggùn lúnshìlv́m shvla we íe. Nøngmaq dìngku pèlaí nøngmaqò nvngà shvré cèrì angmaqí nøt lúm we dang svng rvcv̄ngshì dvzv́r rò nø vko vkv́ng gø zí ràe. Nøngmaq pèmè maqí cv̀mré rì svng nøngmaqí bø̀n mvyǿ we svng cv̀n dvzv́r rò we dang mví nø angmaqí shòngò we dang svng rvcv̄ngshì dvzv́r rò nø tvrà dvtú we dang nø gvzá jò we vzø̀m nø vrv́m vrá we dang íe. Wedø dvzaqshì nø ang dangdang taq jò daq we í nìnø dvgùng zí shvring lúnlv́m gø gvzà vchvk we íe. Mvshá káká dvpéshì nø nøt vdòng taq wa dvbù we dang svng vyáshì ràe. Nøngmaq cv̀mré rìí shutnò we bv̀nlì svng wà daqò rvtø̀ rì taq shv́mná vcōrshaqí dvrøq we háò we mvwàlv́m shvlá mvchacè vzø̀m weí tvrà shørlv́m nø nøngmaq dìngku pèlaò bv̀nlì dìngjá íe wvng dvtøt tvle mvyǿng we íe. Ngv́mshì we tut svng mèpvng tìyø taq dvshvnglv́m íe. Shvngkà tànøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̄m mvdv̀m gvray mòngzv̄l lòng laq tuq daq shvngbe gaq svng oqà. vrá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq tiq tvlelv́m shv̀ngkà nø vnàí zìn nø tā dangí dvtøp ràe wa we paqzí lushì shvla we nøtcun paqzí vdè Sugrediò shvngøt dvtú kà vshø̀m kà svng tá lúnshìlv́m í longe. Tiqni taq nøtcun paqzí vdè tiq gǿ yà ngì we Sugrediò dvzømshú tiq pèí shv̀ngkà tiq lòng ang svra pè kaq dvtuqaq nà wae. Wedø Sugredi ang kaq dvzømshú pèí dvtáaq nà we svng vtà ngò nø shvngøt dvtúò we paqzí kà taq svra pèá rvmnvng tiq gǿí ríaq nà we shv̀ngkà tiqkà ngàí vkvt ni rí ngvtnà a lòe. Wekvt svra pèí íni nàí ríaq nà we shv̀ngkà welòng svng vtì zìn vshø̀m lòng taqkèní shìni zìn shòlè a lòe. Kadø í we vtì zìn í ma wa dvzømshú pèí rø dò kvt nv̀mlat tiqlòng nø døngman dvrá íe a lòe. Nàí shø̀nlv́m shv̀ngkà welòng nø kø̀mgøm jò nø dìng longe ma wa lòng svng shì zìn shò. Nàí èríaq nà we welòng shv̀ngkà nø jø̀ngjǿng ni dìnge wa wa nø nà kv́mshì èlú nò ma wa rø nòe. Wekvt dvzømshú pèí gø ngàí gø vsvng yv́ng kèní tá ngvtnà we rvt jø̀ngjǿng ni jòe wa nø nø kv́mshì mvlú nò svra pèá wa vtà ngòe. O í nìnø nv́mbat vní vtì zìn lòngí vrá zìn shò. Welòng vtì zìn nø kapà íe svra wa rø nò kvt yalòng nø vjú zi we wa lòng íe a lòe. Vkvt nàò shv̀ngkà yalòng nø vjú zí lún we shv̀ngkà í ma wa rø nò kvt vjú mvzi we shv̀ngkà ni í nà íe svra pèá wae. Í nìnø nàò shv̀ngkà yalòng nø dìng we shv̀ngkà mø̀í we mvtaq vjú mvzi we gø bønshòe. Lo íni lv̀ngdø̀m vtì zìn lòng í vrá zìn shò a lòe. Welòng nø kapà íe svra pèá wa rø nò kvt yalòng nø zǿmdv̀ng we wa lòng íe. Nàí ngà svng shø̀nlv́m shv̀ngkà nø zǿmdv̀ng we gø íe ma wa rø nò kvt kadø í lòng we svng ngàí gø mvcíng mvshá ngò svra pèá wae. Íni nàò shv̀ngkà yalòng nø dìng we gø màvl màshvla we gø bǿnshò we døni zǿmdv̀ng we gø mø̀í pàwálv́m ngà yv́ng svng leshø̀naq nò ni a lòe. Svmi mvyǿ wa we nø svmi mø' nò vsvng vl nø wa mvyǿ dǿ lòng we mø̀í ma. Svmi mø' nò we vsvng mèwáshìnøng ni svmi maqlv́m vsvng rì mv̀ng leqí lóngnøng pà vjú gø màvl lvjø̄m màdá shv̀ngkà rì svng mètáànøng ni welòng svng dvshvng nø dvtit tvle we vsvng rì gø mèwáshìnøng ni wa nø shvngøt dvtúò we shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng. Dvgòng rì vtvng pè dvlv́m rá gvray kàmè tiq gø wa ngàò noq ngø̀m rá. Kàngpè gø í we dvgá dø màvl ngà svng èmvn we gvray. Mòngzv́l angkàng gvray, gønshaq angkàng gvray, kàngmè tiq gø wa ngàò roq gv̀lshú. Kàngpè tiq gø wa tvrà tvnung vshú ngà svng vtvngshaq èshòng gvray. Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú.